Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Электрон тыхӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды сӕрмагонд къамис йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ӕркастысты бирӕфатерон хӕдзӕртты электрон тыхӕй адӕм куыд пайда кӕнынц, уымӕ. Къамисы сӕйраг хӕс уыд электрон тыхӕн фиддонтӕ ранӕй-рӕтты цас хъӕуы, уымӕй фылдӕр цӕмӕн сты, уый рабӕрӕг кӕнын. Куыстадон къорд арӕзт ӕрцыд адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ. Фӕлхасгӕнджытӕ хъаст кӕнынц, ӕнӕхъусынгӕнинагӕй сӕ электрон тых кӕй ахуыссын кӕнынц, ууыл. Дыууӕ мӕйы дӕргъы сӕрмагонд къамис зылд Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕрттыл, каст нымайӕнтӕ цы уавӕры сты, уымӕ, ӕмӕ сын истой сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Электрон тыхы нымайӕнтӕ бирӕтӕн ӕнӕзакъонӕй здухынц сӕ фатерты. Уый у закъонхӕлд. Нымайӕн фатеры сӕвӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бафысгӕйӕ. Уыимӕ уыцы нымайӕнтыл пломбӕтӕ ӕвӕрд цӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ цӕмӕн кусынц, уыцы фарстайӕн Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ дзуапп не ссардтой. Иннӕ закъонхӕлд, нымайӕн сӕрмагонд гӕрз кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй пайда кӕнынц арӕхдӕр. Электрон тых бауадзынц бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕм, гаражтӕм ӕмӕ чысыл дуканитӕм. Цӕрджытӕ ӕрхъуыды кӕнынц алыхуызон схемӕтӕ, цӕмӕй цы электрон тыхӕй пайда кӕнынц, уый нымад ма цӕуа. Ахӕмты Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц, скӕнынц сыл акттӕ. Уый фӕстӕ ӕфхӕрд баййафынц. Иуӕй-иу хӕдзӕртты нымайӕнтӕ та ма дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Нал кусынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы баивын. Алагиры районы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ивынц национ проект «Экология-йы хицӕн проект «Чистая вода»-йы фӕлгӕты. Районы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕппындӕр нал бӕззынц. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ, федералон бюджетӕй проект ӕххӕст кӕнынмӕ рахай кодтой 300 милуан сомы. Уыдонӕй рацараздзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ поселок Редант ӕмӕ Алагиры районы. Уым нуазӕн дон кӕлы ӕрмӕстдӕр цӕрджытӕй 33 процентмӕ. Республикон бюджетӕй та уыцы куыстытӕн рахай кӕндзысты 3 милуан сомы. Министр ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕ ӕгас республикӕйы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивынӕн фаг нӕ уыдзысты. Финансированийы 70 проценты схардз кӕндзысты дон сыгъдӕг кӕныны куыстытыл, 30 проценты та хӕтӕлтӕ баивынӕн. Тамайты Майран ма куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы ис бирӕ цъитиджын дӕттӕ ӕмӕ суадӕттӕ. Уыдон уӕлдай тынг сыгъдӕг кӕнинаг дӕр нӕ вӕййынц, фӕлӕ доны хӕтӕлтӕ та сты ивинаг. Уыдонӕй бирӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты 1940-ӕм, 1950-ӕм азты. Уымӕ гӕсгӕ министрады рахастой ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хӕтӕлтӕ ивыныл хардзгонд ӕрцӕуа дон сыгъдӕг кӕныны бӕсты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы дондзӕуӕн ӕппӕт объекттӕн дӕр скодтой инвентаризаци. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хӕрзхъӕд нуазыны дон кӕлы республикӕйы 86 проценты цӕрджытӕй чысыл фылдӕрмӕ. Национ проекты руаджы та уыцы бӕрӕггӕнӕн 2024 азмӕ хъуамӕ суа 90 процентӕй фылдӕр. Ууыл схардз кӕнын хъӕуы 10 миллиард сомӕй фылдӕр. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц регионтӕн уыцы программӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр фӕрӕзтӕ кӕй ратдзысты. Дорожная инспекция ОНФ «Карта убитых дорог», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кодтой цалдӕр фӕндаджы хайы. Уый сӕ къухты бафтыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ хъуыддагмӕ сӕ хъус кӕй ӕрдардтой, уӕд уый фӕстӕ. Фӕндаджы хӕйттӕ фӕнысан кодтой сӕрмагонд картӕй. Фӕндаджы хӕйттӕ сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алагиры. Афтӕ Дзӕуджыхъӕуы базылдысты Гагкайы фырты номыл уынгмӕ дӕр. Сӕвӕрдтой дзы асфальты ног цъар ӕмӕ къӕйдуртӕ. Уыимӕ ма адӕмы курдиатмӕ гӕсгӕ къахвӕндӕгтӕ сарӕзтой, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн хъӕугӕ фадӕттимӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы уынджы ма сцалцӕг кодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртмӕ бахизӕн. Раздӕр-иу ӕм ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг нӕ фӕндагыл, нӕ фистӕгӕй, нӕ хӕдтулгӕйӕ ацӕуӕн нӕ уыд. Ныртӕккӕ дзы байтыдтой ног асфальт. Уӕдӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад транспорты ӕмӕ фӕндаггон арӕзтады управлени дӕр. Калинины уынгмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн цы къахвӕндаг ис, уым бирӕ рӕстӕг нӕ уыд бордюртӕ. Адӕмон фронты курдиаты фӕстӕ хъуыддаг хуыздӕрдӕм аивта, фӕлӕ ам дӕр уыдис къуылымпыдзинӕдтӕ. Бордюртӕ фӕзындысты ӕрмӕстдӕр фӕндагӕн йӕ иу фарс. Нӕ картӕйы цы уынгтӕй уыдон кӕнынц къаддӕр, фылдӕрӕй фылдӕр дзы аразынц бӕстон кондмӕ кӕнынц къаддӕр. Хатгай афтӕ уыди ӕмӕ кӕнинаг у, скодтой йӕ, фӕлӕ бынтон хорз конд не рцыди ӕмӕ та афӕдзы фӕстӕ ногӕй баппӕрстам. Ӕртӕккӕ кӕсӕм ӕмӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ нал вӕййы ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм ууыл, цӕмӕй бӕстон конд кӕной. Стӕй ма нӕ фӕнды, цӕмӕй иу уынг райдтой кӕнын, уӕд бӕстон конд ӕрцӕуа, цӕмӕй авдазы уымӕ фӕстӕмӕ мауал цӕм, уый. Хатгай ма афтӕ рауайы, ӕмӕ фӕндаг саразынц, уый фӕстӕ дзы быны исты хӕтӕл атоны, ӕмӕ та йӕ фӕстӕмӕ скъахынц. Ер афтӕ куы кӕсӕм нӕ фӕндӕгтӕм, уӕд не хца ппардзыстӕм дзӕгъӕлы. Ӕмӕ уый дӕр бадзурӕм хъӕуы администрацитӕм дӕр Дзӕуджыхъӕумӕ, цӕмӕй афтӕ ма кӕной. Фыццаджыдӕр хӕтӕлтӕ баивын хъӕуы, нӕ регионы сӕрдар дӕр уымӕй райдыдта йӕ куыст ӕмӕ мах дӕр дарддӕр ууыл архайӕм, цӕмӕй сӕм иумӕйагӕй кӕсой. Бынӕй хӕтӕлтӕ цалынмӕ ивд нӕ уой, уӕдмӕ йыл уӕле кусӕн нӕй. Ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, уыцы адӕм дыууӕ азмӕ хъуамӕ фатертӕ райсой. Ныртӕккӕ цӕрӕнуӕтты сертификаттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1238 бинонтӕ. Уыдонӕй 600 бинонтӕ сертификаттӕ хъуамӕ райсой ацы аз. 2015 азмӕ хӕдзар райсынмӕ рады лӕууыд 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Фарстамӕ йе ргом аздӕхта республикӕйы хицауад. Республикӕйӕн рахай кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ федералон бюджетӕй. 2015 азы сертификаттӕ райстой 100 бинонтӕ. Азӕй-азмӕ уыцы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Фыццаг фӕдывӕр, уый фӕстӕ йыл ӕртӕ хатты бафтыд. Афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд дыууӕ азмӕ программӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн, зӕгъынц республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады. Сертификаттӕ дӕттыны куысты ахадгӕ ӕххуыс бакодта арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы уӕды министр Икъаты Русланбег дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм программӕмӕ гӕсгӕ 2018 азы ма республикӕйӕн иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы кӕй рахай кодтой, уый. Бахардз сӕ кодтой, йӕ сертификаттӕм рагӕй чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыцы 600 бинонтыл. Абон Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕндӕтты центры Уӕрӕсейы академийы минӕвӕрттӕ цӕрӕнуаты сертификатӕй схорзӕхджын кодтой физикон-математикон наукӕты кандидат Магомед Касумовы. Фӕстаг аз Магомед у ӕртыккаг ӕрыгон ахуыргонд, ахӕм сертификат чи райста, уый. Магомед Касумов иртасы математикӕйы ног формулӕтӕ. Сӕрмагондӕй кусы геологты ӕмӕ IT-технологиты чи кусы, уыдоны уаргъ фӕрогдӕр кӕныныл. Ныртӕккӕ Магомед Касумов цӕры йӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ бинонтимӕ чысыл фатеры. Сертификаты руаджы ныр йӕ цӕрӕнбынаты уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Сертификат райсынӕн ӕрыгон ахуыргондыл хъуамӕ 35 азӕй фылдӕр ма цӕуа, кӕнӕ ӕппынкъаддӕр фондз азы иртасӕн куыст, уыимӕ ма хъуамӕ уа наукӕты кандидат. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдух ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ сты нӕ рӕстӕджы риссагдӕр фарстатӕ. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы цӕгатирыстойнаг управленийы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кодта, ахӕм къорд. Полицейӕгтӕ базыдтой Дзӕуджыхъӕуы дыууыназдзыд цӕрӕг ӕмӕ йӕ цӕдисон Дӕллаг Новгороды областӕй Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕртты къултыл ӕмӕ ӕндӕр ӕмбӕхстрӕтты ӕвӕрӕнтӕ кӕй кодтой, уый. Оперативон мадзӕлтты рӕстӕг барадхъахъхъӕнджытӕ нӕлгоймӕгты ӕрцахстой, уыдон наркотиктӕ куы фӕнд кодтой апарахат кӕнын, уӕд. Тыхтоны бӕрц уыд фараст граммы. Криминалисты хатдзӕгмӕ гӕсгӕ уый уыд метилэфедрон. Басгӕрстыты рӕстӕг ма ссардтой наркотикты иннӕ тыхтонтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ бӕрц 60 граммы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма знаггӕнджытӕй уый размӕ скодтой фӕндзай ӕвӕрӕны. Ныр сӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 статьямӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой дыууын азы онг. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ барадхъахъхъӕнджыты оперативон мадзӕлтты руаджы фыдгӕнджыты къухтӕ ист ӕрцыд 700 синтетикон наркотикты иухаттон дзӕкъултӕ. Хъуыстгонд чи у, ахӕм уӕзласӕн хӕдтулгӕ ЗИЛ 130 чи адавта, уыцы фыдгӕнджыты ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕм фӕхабар кодта 64-аздзыд нӕлгоймаг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй Щербаковы номыл уынджы хӕдзары кӕртӕй чидӕр адавта йӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕ ЗИЛ 130. Йӕ аргъ. 150 000 сомы. Нӕлгоймагӕн йӕ хӕдтулгӕ йӕ хӕдзары нал ис, уый сбӕрӕг кодта, райсомӕй рудзынгӕй куы ракаст, уӕд. Полицейӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты. Уайтагъд хӕдзӕртты кӕртыты сарӕзтой басгӕрст. Ӕрфарстой адӕмы. Цалдӕр сахатмӕ ссардтой давӕджы дӕр. Уый разынд, раздӕр ма ахӕстоны чи бадт, ахӕм 60-аздзыд нӕлгоймаг сыхаг республикӕйӕ. Нӕлгоймаг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй хӕдтулгӕ атардта, цӕмӕй йыл йӕ хӕдзармӕ ацӕуа. Ныртӕккӕ фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада фондз азы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ иу хатт ма сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк хъахъхъӕной, сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Силами участковых уполномоченных. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй сарӕзтой агурӕн мадзӕлттӕ. Ӕрзылдысты Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытыл, кӕд мыййаг исчи исты федта, зӕгъгӕ. Уыцы куыст кӕнгӕйӕ рабӕрӕг кодтам закъонхалӕджы ӕмӕ йӕ ӕрцахстам. Цы знаггад ракодта, уый фӕдыл байгом кодтам уголовон хъуыддаг 166-ӕм статьямӕ гӕсгӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны районты цӕуы куыстдӕттыны армукъатӕ. Мадзал ахӕсдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Фыццаг армукъа сарӕзтой Алагиры районы. Уым авд куыстуаты разынд 31 бынаты. 11 сентябры куыстдӕттыны армукъа уыдзӕн Мӕздӕджы районы. Мадзалы архайыны бон уыдзӕн куыд цӕрджытӕн, афтӕ куыст чи дӕтты, уыдонӕн дӕр. Армукъатӕ ма саразыны фӕнд кӕнынц скъолайы рауагъдонтӕн дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстдӕттыны армукъайы ма архайдтой завод «Электроцинчы» кусджытӕ дӕр. Тотраты Рустам сси Уӕрӕсейы грекъаг-ромаг хъӕбысхӕсты 33 азы кӕуыл нӕма сыххӕст, уыдоны иугонд командӕйы сӕйраг тренер. Раздӕр уыцы хӕс ӕххӕст кодта Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы паддзахады сӕр Михаил Мамиашвили. Тотраты Рустам уыд Олимпиаг хъӕзтыты Лондоны раззагдӕртӕй иу. Уымӕй уӕлдай ма 2011 азы дунейы чемпионаты рамбылдта ӕвзист майдан. 2016 азы Тотраты Рустам йӕ спортивон карьерӕ ныууагъта. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр инӕлар-лейтенант Михаил Скоков йӕ гуырӕнбоны фӕдыл раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министрады ветеранты советы сӕрдар Петр Сазыкинӕн. Михаил Скоков кадджын хистӕрӕн йӕ бӕрны бакодта алыхуызон лӕвӕрттӕ. Фӕнысан ын кодта йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ куысты. Уый йӕ хуыздӕр азтӕ балӕвар кодта мидхъуыддӕгты министрады сабырдзинады охыл. Уый тыххӕй йын загътой бузныг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Петр Сазыкин ветеранты советы сӕргъы лӕууы дыууӕ азы. Уый размӕ куыста республикӕйы ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕгӕй. Уыимӕ ма разамынд лӕвӕрдта мидхъуыддӕгты органты историйы музейӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Аланы» бӕстыхайы сцалцӕг кӕндзысты 2012 азы. Ныхас цӕуы цы дыууӕ залы ис, уыдоныл. Уый тыххӕй хъусын кӕны ансамблы разамонӕг Тедеты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ансамблы бӕстыхай ӕвзӕр уавӕры нӕй. Репетицитӕ скӕнынмӕ дзы хъӕугӕ уавӕртӕ ис. Фӕстаг хатт ма бӕстыхай цалцӕггонд ӕрцыд ӕхсӕз азы размӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, паддзахадон академион къорд «Алан» равзӕрд 1938 азы композитор Кокойты Тӕтӕрхъаны хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзал Октябрьскӕйы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Инспектортӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Фӕндагмӕ хӕстӕг хъазӕн кӕй нӕй, уыимӕ ма фӕндаджы сӕрты нысангонд бынаты ахизын кӕй хъӕуы. Бафтаудзыстӕм ма уый, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ахӕм мадзӕлттӕ аразынц ӕппыныдзух. Скъолаты саразынц алыхуызон викторинӕтӕ ӕмӕ конкурстӕ. Инспектортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ. Хуссар Ирыстонӕй хабӕрттӕ. Абон республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнхъахъхъӕнджыты службӕйы уӕнгтӕ абалц кодтой Уисты хъӕумӕ. Уым ӕрбынат кодтой стратегион нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы ран. Сӕрмагонд ном 944. Уым ӕрвыст къорд сифтонг кодта арӕны нысан ӕмӕ республикӕйы паддзахадон тырыса. Уыцы бынат дыууӕ километры дарддӕр у Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы арӕны пост сӕвӕрдта, уымӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. В этой связи было принято Нӕ президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бауынаффӕ кодтам, мӕнӕ ныртӕккӕ кӕм стӕм, уыцы бӕрзӕнд бацахсын. Ацы мадзал сарӕзта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнтӕ хъахъхъӕнӕн службӕ. Хӕстон мадзал нӕу, гуманитарон операцийыл ӕй нымайӕм. Гуырдзыстоны хӕстӕг хъӕутӕ цӕрджытӕн тас ницӕмӕй у. Паддзахадон арӕны ацы хай хъахъхъӕндзӕн Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнтӕ хъахъхъӕнӕн службӕ. Семӕ ма уыдзысты Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы управленийы кусджытӕ дӕр. Уый размӕ Хуссар Ирыстоны депутаттӕ араст сты хъӕу Синагурмӕ. Уым дӕр Гуырдзыстон аразы арӕны пост. Парламенты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой, арӕзтадон куыстытӕ кӕй зӕххыл цӕуынц, стӕй Гуырдзыстон халы республикӕйы паддзахадон арӕнтӕ ӕви нӕ. Парламенты спикер Тадтаты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Синагуры цы пост аразынц, уый лӕууы Гуырдзыстоны зӕххыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ гуырдзиӕгтӕ республикӕйы арӕнтӕй нӕ бахызтысты. Хуссарирыстойнаг сӕрмагонд службӕтӕ хъахъхъӕнынц арӕнтӕ ӕмӕ ком. Парламенты та мӕт кӕнынц, пост арӕнтӕм афтӕ хӕстӕг кӕй ӕвӕрынц, ууыл. Цӕмӕй уавӕр ӕвзӕрдӕм ма ива, уый тыххӕй фарстайыл бӕстонӕй ныхас кӕндзысты парламенты ӕмбырды. Районы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ та постмӕ ӕппыныдзух цӕуы техникӕ, ласынц блоктӕ, раздӕр та ма дзы скъахтой траншейтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн тӕссаг уавӕр сӕвзӕрд дыууӕ къуырийы размӕ Цънелисы хъӕумӕ ввахс гуырдзиаг пъӕлицӕ пост аразын куы райдыдта, уӕд. Хуссар Ирыстойнаг минӕварад тӕссаг цаутӕ рагацау иуварс кӕныны ӕмбырды рӕстӕг дыууын фарӕстӕм августы бадомдта гуырдзиӕгтӕй блокпост айсын, фӕлӕ уыдон куы не сразы сты, уӕд хуссарирыстойнӕгтӕ ӕмбырд ныууагътой. Место, чтобы на месте посмотреть, разобраться, также с нами был. Бынатмӕ рацыдыстӕм, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм, уавӕр цы хуызы у, уый. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ нын равдыстой сӕрмагонд картӕтӕ, GPS-навигаторы руаджы сбӕлвырд кодтам, Гуырдзыстон ацы ран цы пост аразы, уый сӕхи зӕххыл кӕй ис. Уымӕн ӕвдисӕнтӕ сты, ӕхсайӕм ӕзты цы картӕтӕ ныв кодтой, уыдон дӕр. Ам уавӕр хорз у, арӕнхъахъхъӕнджытӕ лӕууынц сӕ бынӕтты, барадхӕлдтытӕ дзы нӕй. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Кадры будущего для региона, зӕгъгӕ, проект фыццаг хатт сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты лагерь Тӕмисчъы. Арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Бӕстондӕр та йыл бакуыстой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, стратегион хъӕппӕристы агентады ӕмгуыстӕй. 14 азӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыдон иумӕ ӕрбангом сты. Ӕвӕлладӕй кусынц сӕ проектыл. Ацы аз архайынц нӕ бӕстӕйы дыууын ӕртӕ регионы. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Например, самая первая, самая достопримечательность большая какая у нас в республике? У нас Афтӕ ӕрыгон фӕсивӕд ныхас кӕнынц сӕ проекттыл ӕдӕппӕтӕй 150 скъоладзауы. Ӕрмӕст нӕ республикӕ нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Эксперттӕ ӕмӕ тьютортӕ сын амонынц, проект куыд хуыздӕр ныффыссын, уыимӕ ма республикӕйӕн пайда куыд уа. Ам ӕнтыстджынӕй архайынмӕ алцыдӕр ис. Эти идеи, задачи. Проекты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын, бацамонын сын республикӕйы райрӕзтыл куыд ис бацархайын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынмӕ сӕ сразӕнгард кӕнын. Ӕртӕ бонмӕ сын ис фадат ацӕуын алыгъуызон тренингтӕ. Уыдон хорз ахъаз фӕуыдзысты сӕ хъуыдытыл. Цавӕр къабӕзтыл кусынц, уый сбӕрӕг кодта регионалон проектон офис. Ӕппӕты ахсджиагдӕртыл банымадтой ахуырад, социалон ӕмӕ культурон райрӕзт, туризм ӕмӕ IT-технологитӕ. Ацы къабӕзты проекттыл кусынц зӕрдӕргъӕвдӕй, уӕлдай ӕргом дзы аздӕхтой логистикӕмӕ дӕр. Это проект, в котором в приложении можно будет сфотографировать яму на дорогах. и отметить его на карте. Таким образом, э, где-нибудь в правительстве решат эту проблему с ямками. Ахуыргӕнджытӕ сты стратегион хъӕппӕристы агентадӕй, амонынц сын, куыд хуыздӕр хъӕуы фыссын проект. Абон у мадзалы дыккӕгӕм бон, райсом ацӕудзӕн аллея проектов, зӕгъгӕ бӕрӕгбон. Мах фӕнды, цӕмӕй саразӕм приложени телефонон, цӕмӕй дзы уа нӕ нӕ Ирыстоны цымыдисаг бынӕтты се ппӕтӕй рӕсугъддӕр бынӕттӕ кӕм и, цӕмӕй адӕм чи рбацӕуа ардӕм махмӕ туристты, уыдон сӕ бон уа базонын, кӕдӕм ацӕуой. Проектыл кусӕм командӕйы фондз адӕймагӕй стӕм ӕмӕ ӕмбырдӕй кусӕм проектыл, цӕмӕй ӕнцондӕр нын уа. Сывӕллӕттӕ сӕ проектыл дарддӕр кусдзысты фидӕны аз мартъийы мӕймӕ. Архайджытӕн сӕ проекты фӕлгӕты сӕ бон уыдзӕн абалц кӕнын нӕ республикӕйы алыхуызон куыстуӕттӕм. Уыимӕ ма сын уыдзӕн фадат ацӕуын стажировкӕ дӕр. Уый фӕстӕ бахъахъхъӕндзысты сӕ проекттӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр командӕ абалц кӕндзӕн сывӕллӕтты центр Артек-мӕ. Пелиты Сабинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы сбӕрӕг кодтой паспорттӕ ӕмӕ визӕты уӕрӕсейаг службӕйы 300 азы. Мадзалы бацархайдтой мидхъуыддӕгты министрады миграцийы фарстаты фӕдыл управленийы разамонӕг, полицӕйы булкъон Битарты Артур, мидхъуыддӕгты министрады ветеранты советы сӕрдар Петр Сазыкин, министрады ветерантӕ ӕмӕ ма ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Бӕрӕгбоны райдиан Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков уынаффӕмӕ гӕсгӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодтой миграцийы управленийы кусджыты. Уымӕй уӕлдай ма кадджын уавӕры радтой паспорттӕ Уӕрӕсейы ног гражданинтӕн. Ӕрыгӕттӕ сӕ фыццаг ӕппӕты вазыгджындӕр гӕххӕтт райстой мидхъуыддӕгты министрады ветеран инӕлар-майор Бӕтӕгаты Таймуразы къухӕй. Фӕсарӕйнӕгтӕй та уӕрӕсейаг гражданство чи иста, уыдон та бахордтой ард. Дарддӕр та уазджытӕн сарӕзтой бӕрӕгбоны концерт. Бацархайдтой дзы полицӕйы мобилон отряды хистӕр лейтенант Михаил Зайцев ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист Даураты Эдуард. Мадзалы кӕронбӕттӕн та Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы директор Сохиты Ларисӕ арфӕ ракодта сывӕллӕттӕн, паспорттӕ кӕй райстой, уый фӕдыл, стӕй миграцийы управленийы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбон кӕй ӕрбахӕццӕ кӕны, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы паспортизаци аразын райдыдта Петр Фыццӕгӕм. Уый фӕсарӕйнӕгтӕм кӕсыны куыст бабар кодта полицӕйӕн. Ӕппӕты фыццаг дзырд паспортӕй Уӕрӕсейы спайда кодтой 1710 азы иуӕндӕсӕм сентябры уынаффӕйы. Ӕмӕ ацы бон, иуӕндӕсӕм сентябрь, миграцион службӕты кусджытӕ нымайынц сӕ профессионалон бӕрӕгбоныл. Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ Цӕгат Ирыстоны наукон чиныгдон бацӕттӕ кодта миниатюрон чиныджы ӕртыккаг рауагъд. Бакӕсӕн дзы ис поэты иунӕг ӕмдзӕвгӕ «Ныстуан» 105 алыхуызон ӕвзагыл. «Завещание всем народам Земли», зӕгъгӕ, интерактивон зонадон проекты фӕлгӕты базонӕн ис, йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ чи ратӕлмац кодта ӕмӕ тӕлмацгӕнджыты чи суардта, уыцы адӕмы тыххӕй информаци. Ныр Къостайы ныстуан апарахат Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл. Афтӕмӕй Къостайы сфӕлдыстад тӕлмацгонд ӕрцыд китайаг, япойнаг, немыцаг, индиаг, литоваг, якутаг, абхазаг, суанг ма ӕмдзӕвгӕйы тӕлмац ӕрбарвыстой Кенья, Руандӕ, зӕгъгӕ, африкаг ӕвзагыл. Чиныгдоны кусджытӕ фӕбузныг сты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмысыл чи бакуыста, уыдонӕй. Алы нациты, алы контенттӕй адӕмы сбаста Къостайы сфӕлдыстад. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг Кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Радзур ды дӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Иры сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары сабитӕ сӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнынц хӕдтӕхджытӕ. Куыд хуымӕтӕг, афтӕ техникон ӕгъдауӕй зындӕр арӕзт чи у, ахӕмтӕ дӕр. Авиамоделон спортӕй архайын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц алкӕддӕр бирӕ вӕййы. Къорды хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Хӕрзӕрӕджы Европӕйы ерысты бацахстой дыккаг бынат. Куыд ӕмбырд кӕнынц хӕдтӕхджыты алы хуызтӕ, уыимӕ ма ӕнцон хъуыддаг у ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Цыбырты Валерий хӕдтӕхджыты ӕмбырд кӕнын райдыдта цыппар азы размӕ. Алагиры сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзармӕ фыццаг хатт куы рбацыд, уӕд афтӕ сцымыдис ӕмӕ дзы абон дӕр ма зӕрдиагӕй архайы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдтӕхӕг сӕмбырд кӕнын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Дыууӕмӕ йӕ къаддӕр ын нӕ бахъӕуы. Йӕ алы хай дӕр хи къухтӕй арӕзт вӕййы. Ныртӕккӕ кусы F1P, зӕгъгӕ, хӕдтӕхӕгыл. Хӕрзӕрӕджы Европӕйы авиамоделированийӕ цы ерыстӕ уыд ӕрыгӕтты хсӕн, уым дӕр ахӕм хӕдтӕхӕджы хуызимӕ архайдта. Ерысты йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста, бацахста дзы дыккаг бынат. Эту модель собирал два месяца. Ерыстӕм мӕхи афӕдз цӕттӕ кодтон. Нӕ ахуыргӕнджыты ӕххуысы руаджы ӕмбырд кодтон хӕдтӕхджытӕ, стӕй сӕ уӕд уый фӕстӕ быдыры фӕлварын хъуыди алыгъуызон боныхъӕдмӕ рӕстӕджы. Ерысты рӕстӕг хӕдтӕхӕг хъуамӕ алы уавӕрты дӕр ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй стӕха. Лӕмбынӕгӕй йын ӕркӕсын фӕхъӕуы йӕ агайӕг ӕмӕ винттӕм. Ацы хуыз ӕмбырд кодтон дыууӕ мӕйы дӕргъы. Авиамоделирование Цыбырты Валерийӕн йӕ фыццаг ӕнтыстдзинӕдтӕ не сты. Уый размӕ Уӕрӕсейы ерысты дӕр дыккаг бынат бацахста. Стӕй ма дунейы кубокы дӕр ӕнтыстджынӕй бацархайдта. Европӕйы чемпионаты Валерий ӕмӕ Полина Полякова уыдысты Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы минӕвӕрттӕ. Сӕ руаджы Уӕрӕсейы командӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр хорз рауадысты. Фӕсивӕдӕн стыр ӕххуыс вӕййынц сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Кӕддӕриддӕр сӕм сӕ цӕст дарынц. Мы их стараемся выводить. Кусӕм, цӕмӕй сабитӕ арӕхдӕр архайой алыгъуызон ерысты. Афтӕмӕй сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр бӕрзонддӕр кӕнынц. Европӕйы ерыстӕм бирӕ рӕстӕг нӕхи цӕттӕ кодтам. Зын уыд иугонд командӕмӕ бахауын дӕр. Хъуамӕ дӕм цалдӕр хӕдтӕхӕджы хуызы уа, цӕмӕй ӕвзарӕн къӕпхӕнтыл ацӕуай. Иннӕ аз дунейы ерыстӕ уыдзысты, ныр та нӕхи уырдӕм цӕттӕ кӕндзыстӕм. Нӕ размӕ ӕвӕрӕм хӕс бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын. Ацы къорды кӕддӕриддӕр бирӕ фӕсивӕд вӕййы, уӕлдайдӕр фӕззӕджы. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ сӕ нымӕц фӕкъаддӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ авиамоделон спортӕй архайынӕн куыстуарзон ӕмӕ сӕрӕн уӕвын хъӕуы, зӕгъгӕ, зӕгъы Мӕрзойты Игорь. Ӕппӕт хӕдтӕхджытӕ дӕр сабитӕ сӕхи къухтӕй саразынц. Фыццаг уал хуымӕтӕг хуызтӕй райдайынц, стӕй уӕд техникон ӕгъдауӕй зындӕр арӕзт чи у, уыдонмӕ рахизынц. Фидыны сӕм стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. 2007 года у нас 2007 азӕй нӕм ӕппынӕдзух иу кӕнӕ дыууӕ адӕймаджы вӕййы иугонд командӕйы. Кӕд се ппӕт уӕлахиздзаутӕ не свӕййынц, уӕддӕр сын ӕнӕмӕнг стыр пайда хӕссы. Кӕддӕриддӕр архайӕм республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы ерысты. Сабитимӕ куы кусай, уӕд се нтыстытӕй дӕр зӕрдӕ райы. Ацы аз нын ерыстӕм ацӕуынӕн нӕ республикӕйы спорты министрад ӕххуыс бакодта. Дарддӕр дӕр сабиты арӕхстдзинад ацы спорты хуызӕй уӕлдӕр кӕныныл архайдзысты Алагиры сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары. Ныр та уал сӕхи цӕттӕ кӕнынц октябры Цӕгат Кавказы федералон зылды радиопланертӕй ерыстӕм. Хуасцауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрхӕццӕ Мады Майрӕмы хуыз авд фатимӕ. Уый нымад у чырыстон диныл хӕст адӕмӕн ӕппӕты кадджындӕр иконӕтӕй иуыл. Дзӕуджыхъӕумӕ иконӕ ӕрбаластой Мӕскуыйӕ. Адӕмӕн бакувынмӕ цыдысты суанг аэропортмӕ дӕр. Абон Мады Майрӕмы хуыз авд фатимӕ фӕхӕццӕ кодтой Беслӕны фыццаг скъоламӕ. Уым ын рухсаг зӕгъдзысты. Иконӕ чи рбаласта, уыдонӕн сӕ иу куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныв хъары, аххос кӕуыл нӕ дарынц, уыцы мард адӕмыл. Афтӕмӕй дӕнцӕгӕн хӕссынц дондзӕуӕн нау Курск куы фӕдӕлдон, уӕд Мадымайрӕмы хуызыл уымӕл кӕнын райдыдтой, йӕ цӕстытӕ кӕм сты, уыцы рӕттӕ. Афтӕ уыди, Нью-Йоркы арвыл ӕмбӕлджытӕ куы срӕмыгътой ӕмӕ Беслӕны скъолайы теракт куы ӕрцыд, уӕд дӕр. Иконӕ фондз боны дӕргъы уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы аргъуанты. Ӕвдӕм сентябры йӕ рахӕсдзысты ирон аргъуанмӕ. Сӕмбӕлдзӕн Уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгийы ӕмӕ Сыгъдӕг Ильяйы номыл аргъуантӕм дӕр. Уый фӕстӕ та Мады Майрӕмы хуыз авд фатимӕ аласдзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Уым уыдзӕн дыууӕ боны, стӕй йӕ фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ аласдзысты. Непростая икона, она действительно... Ацы иконӕ хуымӕтӕг нӕу. Рӕсугъдгӕ та у цымыдисаг. Йӕ алӕмӕтаг тыхты тыххӕй бирӕтӕ дзурынц. Адӕмӕн кӕдфӕндыдӕр баххуыс кӕны, цавӕрдӕр диссаг нысаниуӕг дзы ӕвӕрд ис. Стӕй бирӕ адӕмы зӕрдӕты хӕлардзинады ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕны, хорздзинӕдтыл та ахуыр кӕны. Уымӕй уӕлдай, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы иконӕ дунейы чырыстон диныл хӕст цы адӕм ис, уыдоны ӕнгом кӕны, уый та нӕ царды ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у. Горӕтгӕрон районы тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног аргъуан. Октябрьскӕйы хъӕуы бӕстыхай кӕм фӕзындзӕн, уыцы ран фезмӕлӕн дӕр нӕ уыд. Ардӕм ӕрбацыдысты чырыстон диныл хӕст адӕм, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Леониды руаджы сӕхи бафӕдзӕхсой Хуыцауыл. Ахӕм аргъуан Горӕтгӕрон районы фыццаг хатт фӕзындзӕн. Аргъуаны ном цавӕр уыдзӕн, стӕй сӕйраг аргъауӕджы бынат кӕмӕн бабар кӕндзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ йӕ арӕзтадон пъланы гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Алчыр Леонид стыр арфӕ ракодта, ӕххуыс сын чи бакодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уӕдӕ бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ та адӕм ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дыууын азӕй фылдӕр. Строительство храма будет, храм будет. Хуыцауы фӕндӕй ацы аргъуан хъуамӕ фӕзына. Ацы бӕстыхай ӕрмӕст динимӕ баст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма дзы уымӕй уӕлдай Хуыцауы фӕндӕй фӕзындзӕн фӕлладуадзӕн зонӕ дӕр. Ацы бынат тынг рӕсугъд у, цӕугӕдон йӕ разы ис. Уый та адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн. Слава Богу, что мы дожили до Хуыцауӕй разы, тагъд нӕм стыр бӕрӕгбон уыдзӕн. Ныфс нӕ ис, тагъд рӕстӕджы фехъусдзыстӕм дзӕнгӕрджыты зыланг. Иузӕрдионӕй кувдзыстӕм Хуыцаумӕ, цӕмӕй ӕнӕхъӕн бӕстӕй сабырдзинад уа. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын уӕт ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!